Kier a gradici pa cuminsa nos bishita cu ta Zuster Marjolein y Zuster Gemma cu a haci 60 aña aki hopi special pa nos y pa nos muchanan. Nos tabata den un celebracion ayera hunto cu nos muchanan, di cual tabata hopi leuk. Paso sin e muchanan aki, a nos como Imeldahof no lo a existi. Y danki tambe na e bon trabou cu zusternan di Dominicanese van Bethania a haci 60 aña pasa cu Imeldahof a wordo construi y cu por a brinda e necesidad cu tabatin e tempo ey na Aruba. E ta un trabou hopi bunita, e ta un trabou cu nos mester tin e pasenshi, e cariño y amor pa haci e trabou aki. Y mi ta kere e 60 aña diamante aki ta pasobra nos tin e trahadornan diamante cu ta traha hopi cu nos y cu ta traha cu curason y amor cu nos por sigui cu e trabou. Hopi orguyoso mi ta na e oportunidad akinan eigenlijk, anto pabien Imeldahof, first of all. E idea di e beach, e cancha di beach tennis na Imeldahof ta full di Paul. E approach mi, ta bisa mi, anto nos immediatamente, of course, nos approve it. Tambe nos kier haci un commitment pa 6 luna, cada siman, Beach Tennis Aruba ta bin pa duna les totalmente, totalmente liber. Nos no ta cobra nada, of course. Pa muchanan, pasobra un cos ta bo tin un cancha di beach tennis, pero abo, kico nos ta bay haci? Anto nos mester siña e muchanan, porta nan ta gusta, porta nan ta nan tin talento, anto ora nan tin talento of ora nan ta gusta, nos por invita nan pa nos club na Tropicana y nan por sigui y nan por nan tin un futuro na beach tennis. Anto asina nos kier haci y nos kier sigui. Danki.